Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillah, masya Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, syukru bil lisan, asyukru bil janan, asyukru bil arkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq, wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'du. Yang kita sama-sama hormati Dinda Sanak Al Ustadz Junaidi selaku penyuluh agama Kecamatan Jerowaru. Juga yang dewek titiang hormati amaq tiang Kiai, Bapak Tuan Kiai, dait Kadus saq hadir. Kemudian yang tiang hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda. Singkatnya hadirin wal hadirat, semeton jarin tiang saq araq niki leq Parak Ambat yang tiang muliakan, cintai. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa menjelang waktu zohor niki pulih bersilaturahim dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi Suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat niki iman tiang pelungguh semakin meningkat, amal soleh tiang pelungguh semakin mantep, dan tiang pelungguh tinggalang alam fana niki dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Ngiring kita bersolawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tiang pelungguh di masjid niki selalu ntaraqang hari-hari besar. Dan tiang termasuk mungkin paling kereng kedateng leq tempat niki. Dan alhamdulillah, niki mungkin berkat tiang masih saq kodeq laeq. Ie to girang ngayuq niki leq atas gunung niki. Nggih, laguq mangkin jangkah tebeng ngayuq pade nggih. Atau engkah butuh kayuq, lamun laeq ndeqman araq gas niki jaq masih-masih kodeq girang ngayuq niki leq gunung-gunung niki bisiq keliling laeq. Alhamdulillah. Jadi, lamun tiang jok niki jaq, ya semakin te uleq jok kampung. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pelungguh sami tetep semangat ngiring ngaraqang Isra Mi'raj Nabi Suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harapan kita, maraq saq baruq tiang atur, mudah-mudahan berkat niki iman tiang pelungguh semakin meningkat. Karena peristiwa Isra Mi'raj niki, kalau kita kaji, nggih, niki besar sekali kaitannya dengan keimanan tiang pelungguh. Nah, alhamdulillah, bagi tiang pelungguh yang beriman, lebih dari peristiwa Isra Mi'raj, pasti yakin, pasti percaya. Peristiwa Isra Mi'raj niki di luar akal tiang pelungguh, di luar nalar tiang pelungguh. Sengaq kembe sampai ke luar angkasa. Laguq alhamdulillah, nggih. Ndeq perlu tiang pelungguh pusing-pusing pikiran. Lamun manusie doang tao kirim manusie juk bulan, maraq ntan Neil Armstrong. Araq Amerika, Uni Soviet kirim hewan juk luar angkasa, apalagi Allah zat yang menciptakan manusia. Saq beng manusie niki ilmu sangat sekediq. Sehingge ternyate saq ndeqman tedait saq aran kecanggihan ilmu pengetahuan atau teknologi niki, 1500 taun saq liwat, Al-Quran sudah menginformasikan tiang pelungguh araq astronot pertama kali juk luar angkasa. Jadi dengan saq juk luar angkasa, artin luar dunie niki, bumi niki, niki tesebut astronot. Ternyate araq astronot pertama kali ke luar angkasa, terhebat, tercepat adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki tentu dengan keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeq nampun beliau sampai ke luar angkasa dalam waktu yang sangat singkat? Karena beliau niki dijalankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pade noh maraq contoh nggih. Tiang ketuan pelungguh sami mangkin, lamun teres Yogyakarta lampaq kire-kire pire bulan nyampe? Coba jawab. Pire taun? Pire taun nyampe kire-kire teres lampaq Yogyakarta? Taun itu. Setaun. Ndeq bau siq itung nggih. Kadang-kadang belum tentu nyampe. Laguq lamun tiang mangkin ceritaq pelungguh sami, araq teres Yogyakarta nyampe dalam waktu 2 jam. Sadum kire-kire? Sadum. Araq kene ndeq, araq kene sadu. Nah, saq sadu sengan kembeq? Milun kadu pesawat. Nah. Jadi kebetulan mangkin buluan ie muraq 10.000 sekilo, mut lueq teres eleq buluan. Ie mut jauq buluan Yogyakarta. Masya Allah, teres niki nyampe dalam 2 jam. Nah, kembeq? Karena beliau niki, karena Rasulullah dijalankan, teres niki tejalanang masih nggih. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Yang pun tejelasang eleq dalem Al-Qur'an. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang telah menjalankan hambanya di waktu malam. Jadi Rasulullah niki dijalankan di waktu malam, sepertiga akhir malam dan kembali sebelum pagi. Beliau keluar angkasa, bahkan sampai ke Sidratul Muntaha, ke Baitul Ma'mur, ke Aras, ke sorga, ke neraka. Beliau saksikan ruen keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Mulai dari Masjid Haram saq araq niki leq Mekah menuju Masjid Aqsa saq araq niki leq Palestina. Mudah-mudahan tiang pelungguh tenasibang juk Mekah nggih, untuk melaksanakan ibadah haji ataupun ibadah umroh. Mudah-mudahan. Nah, beliau diberangkatkan dari Masjidil Haram saq araq leq Mekah menuju Masjid Aqsa saq araq leq Palestina. Kembeq nampun te Isra'ang juk Masjid Aqsa? Sengaq Masjid Aqsa niki masjid saq pertame kali naraq eleq baun dunie, eleq bumi niki. Masjid Aqsa saq araq niki eleq Palestina, saq melen bait siq dengan Yahudi niki. Nah, niki tebangun isiq Nabi Adam laeq 40 taun setelah Nabi Adam bangun Ka'bah. Nah, sehingge pertame kali saq bangun Ka'bah niki sebener adalah Nabi Adam alaihissalam. Laguq banjir leq zaman Nabi Nuh laeq, Ka'bah niki diangkat oleh Allah, lalu diperintahkan kepada Nabi Ibrahim untuk membangun Ka'bah di tempat yang pernah dibangun oleh Nabi Adam alaihissalam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lamun caq secara akal, nggih. Mangkin tiang pelungguh sami ajak untuk bertafakur, nggih. Sengaq dengan-dengan ateis saq ndeq akuq araq Neneq niki macem-macem alasan. Nggih. Sehingga yang intinya dengan ateis niki ndeqn ngaku araq Neneq, araq Allah, araq Tuhan, sengaq Allah nu ndeqn penggitan. Ndeqn penggitan unin. Ye ampun ndeqn araq. Lamun ndeq penggitan berarti ndeqn araq unin. Nggih. Mangkin tiang ketuan pelungguh sami nunasang angin penggitan atau ndeq? Penggitan atau ndeq? Pendet rukuq penggitan atau ndeq? Angin ndeqn penggitan. Sadu maraq angin? Kembeq sadu ndeqn penggitan? Hah? Araq? Araq idap. Araq berarti ndeqn selapuq saq ndeq penggitan nu ndeqn araq. Ye tao bodon dengan ateis niki. Mun andelang akal laguq ternyata ye bodoh. Nggih. Lamun tiang pelungguh kayun mengetahui tentang angin, dendeq serioq nisiq penenteng. Ndeqn mampu penenteng tiang pelungguh serioq angin. Nggih, ndeqn mampu, terbatas penglihatan tiang pelungguh. Nah, untuk mengetahui adanya angin niki dengan rasa. Oh, araq idap enges, ni kipas, ndeq nirup. Lamun bau tirupang. Ndeq pasang doang. Nah, no, araq angin. Nggih? Araq. Nah. Ndeqn penggitan angin niki. Lamun tiang pelungguh wikan hakikat angin dengan rasa. Araq kipas, oh, ni araq angin. Ye ruen terbatas penglihatan manusia. Nggih, angkaq lamun serioq jok atas niki para jemaah. Uparan langit sebelah ndeqn ye langit niki. Okep. Enggak nengkah pandangan tiang pelungguh jok atas niki. Terbatas. Nggih. Pandangan tiang pelungguh. Engkah silaq lamun taek pesawat pade ruen masih. Nggih, lamun taek pesawat jok atas niki pade ruen masih maraq tiang pelungguh serminang eleq bawaq. Nggih. Niki sebatas penglihatan tiang pelungguh yang terbatas niki, nggih. Nah, niki kebodohan dengan saq ndeq percaye jok Neneq, nggih. Sengaq ndeq penggitan berarti ndeq araq. Padahal angin ndeq penggitan, mun yakini araq. Nggih, mun yakini araq. Nunasang tiang ketuan pelungguh sami, suare niki araq atau ndeq? Araq suare? Araq suare? Misal tiang mangkin, coba bareng-bareng bedoe nggih, dengan doe bulan Rajab. Bareng-bareng selapuq nggih. Mudah-mudahan pelungguh sami apal. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Syaban, pertemukan kami dengan Ramadan. Ya, artin saq baruq. Niki araq suare atau ndeq? Penggitan suare niki? Berembe ruen? Emben. Kene ndeq besiaq angkaq. Penggitan suare niki? Araq. Kembeq mesadu? Napi siq muikan araq suare? Pendengaran. Kentok. Speaker isin. Lamun ndeq araq kentok siq dengah, mesti tao dengah. Kan araq pendengaran, telinga tiang pelungguh. Oh, berarti ndeq selapuq saq ndeq penggitan nu ndeq naraq. Paham niki nggih? Nah, araq endah rase. Nggih? Araq rase mateng, araq rase manis, araq rase pait. Inaq-inaq saq girang kelaq kandoq pedis panas. Nggih. Araq rase pedis, araq rase panas. Araq niki penggitan, napi siq ketaon araq rase? Biwih. Dendeq serioq nggih. Ndeq mampu serioq rase. Ndeq mampu serioq suare. Nah, lamun angin doang saq ciptaan Allah, makhluk Allah, ndeq bau siq serioq. Suare ndeq bau siq serioq. Rase ndeq bau siq serioq, apalagi Allah zat yang menciptakan angin. Nggih, dait ndeq ulaq jauq-jauq endah. Coba tiang ajak pelungguh sami merenung. Araq roh atau ndeq? Jawab, kembeq tedoq. Araq roh atau ndeq? Araq. Lamun ndaraq roh ento mati. Araq roh atau ndeq? Iya, ampun tao ngudut mangkin sengaq saq masih roh. Lamun ndaraq roh, engkah tao ngerokok. Engkah tao demak HP. Engkah tao senyum. Tiang pelungguh mangkin ampun teparan manusie niki, sengaq saq masih araq roh. Terdiri dari roh dait jasmani. Ie besopoq niki. Ie ampun teparan manusie. Lamun mangkin tiang pelungguh ndaraq roh, napi uni teparan? Almarhum. Ndaraq roh te niki almarhum. Mayit uni teparan lamun ndaraq roh te. Pedare uni tempuh karing. Nggih. Atau mangkin roh doang araq ndaraq jasad, napi uni teparan? Hantu. Nggih. Jelangko. Pocong. Nah, jarin, ie ampun teparan manusie, sengaq saq masih araq roh leq dalem jasad tiang pelungguh. Mangkin tiang pelungguh taut nyerminang, taut berpikir, taut demak rokok, taun te nginem, taun te demak HP dan sebagainya, taun te bergerak, tiang juga taun te ngeraos maraq niki, sengaq saq masih araq roh. Mbe taoq roh niki? Mbe taoq roh? Mbe taoq roh? Araq tao bejawab? Nah. Araq rana maq roh, duah taoq. Lain doang dan bejawab, araq rana maq roh, mu duah taoq nun. Nah, tiang pelungguh yakin araq roh? Yakin? Araq leq ate roh niki? Araq leq ate? Araq leq ulu? Araq leq tiang? Araq doang. Laguq mbe sebenarne araq papahan? Pokokne araq leq dalem awak. Ndeq ketaon papahan. Mbe papahan, apakah leq belong, apa leq daden, apa leq ulun, apa leq tian. Saq penting tiang pelungguh yakin roh nu araq leq dalem awak. Araq leq dalem ragen tiang pelungguh. Saran roh niki. Yakin. Mu berembe ruen roh? Hah? Wallahu a'lam. Wah, bagus jawaban. Wallahu a'lam. Laguq araq dengan mabuk laeq niki leq Kaliantan, masih sekodeq, berembe ruen roh, jabut tunin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jari, tiang pelungguh ndeq serioq berembe ruen roh, laguq yakin araq roh leq dalem jasad. Semenuan juaq dengan saq beriman kepada Allah. Ndeqn wikan berembe ruen Allah, ndeqn mampu serminang siq mata telanjang, mata kepala. Dait yakin roh Allah itu ada di alam jagat raya ini. Nggih. Semenuan juaq tiang pelungguh, nggih. Ibarat maraq roh niki. Tiang pelungguh yakin araq roh leq dalem jasad, ndeq wikan mbe papah. Nggih. Nah, lamun roh doang ndeq wikan, saq araq paling rapet kance tiang pelungguh, araq leq dalem diri tiang pelungguh, ndeq wikan, ndeq serioq, padahal yakin taraq, apalagi Allah zat yang menciptakan roh. Mawinan niki Allah bemanik, "Qulir ruh, yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruh min amri rabbi." Kalau mereka bertanya tentang ruh, wahai Muhammad, katakanlah ruh itu adalah urusan Tuhanku. Sehingga para ilmuwan barat mencoba-coba pinaq alat, ancorong berembe ruen saran ruh niki, ndeqn bau sin penggitan. Nggih, ndeqn bau penggitan. Niki rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun ruh doang saq paling rapet leq dalem diri tiang pelungguh sendiri ndeq wikan, apalagi Allah zat yang menciptakan ruh. Nggih. Kembeq tiang pelungguh ndeq tao serminang Neneq? Saking jelas nurnya Allah, cahayanya Allah. Nggih. Nurun ala nur, cahaya di atas cahaya. Nah, sehingga teibaratang siq ulama, nggih, dalam kitab Syarhul Hikam, ibarat kelelawar, ibarat bukal. Wikan bukal? Bukal. Taon bukal? Nah, bukal niki lamun kejelo bute, lamun kemalem baruq begitaq. Sehingga araq paoq mun kaken siq bukal niki, araq buah-buahan, taon, taoqn. Laguq lamun kejelo bukal niki bute, ndeqn begitaq. Kembeq ndeq begitaq? Bukan siang yang malam, tapi saking, bukan siang yang gelap, tapi saking jelas dan terangnya nurnya Allah, cahayanya matahari, nggih, cahayanya matahari, sehingga kelelawar niki buta di siang hari. Bukan siang yang gelap, nggih, tapi saking jelas dan terangnya sinar matahari, kelelawar niki buta di siang hari. Nggih. Begitu pula ibarat tiang pelungguh niki. Nggih, coba silaq lamun serioqang lampu mobil, nggih, kemalem. Lamun terang laloq keselaq, silo tiang pelungguh, sehingga bute, ndeq tao serioq. Padahal sirin terang, nggih, isiq dilah mobil niki atau dilah sorot. Laguq saking terang dilah sorot niki, keselaq tiang pelungguh, buta, tidak bisa melihat. Nah, nikilah keterbatasan penglihatan zohir tiang pelungguh niki. Mawinang niki, napi pun juaq saq tiang pelungguh serminang, saq alami leq baun dunie niki sebagai bahan tafakur tiang pelungguh, agar tiang pelungguh mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, zat yang menciptakan tiang pelungguh. Yat ngiring kenali diri sendiri, nggih. Yat kenali diri sendiri. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Siapa yang mengenal dirinya, maka dia akan mengenal Tuhannya. Nggih. Nah, niki yat ngiring kaji para jemaah lewat peringatan Isra Mi'raj Nabi Suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena niki erat sekali kaitannya dengan iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian coba mangkin ya, ngiring renungi nggih asal kejadian tiang pelungguh. Eleq dalem Al-Qur'an, lueq ayat Al-Qur'an menjelaskan tentang asal kejadian tiang pelungguh. Bahwa asal tiang pelungguh niki tanaq. Allah bemanik dalam surat Al-Mu'minun, di antaranya niki, nggih, menjelaskan asal kejadian tiang pelungguh. "Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, tsumma khalaqnan nutfata 'alaqatan fa khalaqnal 'alaqata mudghah, fa khalaqnal mudghata 'idhaman fa kasawnal 'idhama lahma, tsumma ansya'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin." Maknen ayat saq baruq niki, sungguh Kami ciptakan manusia itu dari saripati tanah. Asal tiang pelungguh niki tanaq. Nggih. Saq mut pedaran tiwoq leman tanaq, pare tiwoq leman, jagung tiwoq leman, sarikaya tiwoq leman, puntiq, selapuq tanaq. Tiang pelungguh irup eleq atas tanaq. Ia tulak eleq dalem tanaq, leq tulak malik. Nggih, ia tulak leq dalem tanaq. Nah, tiang pelungguh niki tejelasang siq Allah asal tanaq. Napi maksud niki? Vitamin atau mineral saq terkandung leq dalem makanan nikilah asal air mani. Ye jadi aiq mani. Sehingga Allah bemanik, "Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin." Kemudian Kami jadikan dari saripati tanah itu nutfah, air mani. Nggih, ie asal saripati makanan niki saq tiwoq leman tanaq, nggih, atau vitamin mineral saq terkandung dalam makanan saq tiwoq leman tanaq, ialah asal air mani. Fi qararim makin, tersimpan di dalam qararim makin, manik Allah. Artin qararim makin niki eleq dalem rahim araq taoq tesimpen, taoq teproses kejadian tiang pelungguh. Lamun ilmu biologi tersebut dengan tuba fallopi. Eleq dalem rahim, araq rahim yang disebut dengan tuba fallopi, ie taoq teproses kejadian tiang pelungguh. Nah, dalam Al-Quran disebut dengan qararim makin. Nah, jadi, "Tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararim makin, tsumma khalaqnan nutfata 'alaqatan, fa khalaqnal 'alaqata mudghah, fa khalaqnal mudghata 'idhaman, fa kasawnal 'idhama lahma." Nah, setelah berbentuk nutfah, lalu berbentuk alaqah, darah. Berbentuk darah. Wan saq berbentuk darah, berbentuk mudghah, daging. Manik Allah. Daging jarin. Fakasaunal idhama, wan saq jari daging, ampure. Wan saq jari daging berbentuk tulang. Tolang. Fakasaunal idhama lahma. Wan saq berbentuk tolang, tebungkus tolang niki malik isiq daging, manik Allah. Coba bayangkan, ane ni tebungkus tolang niki isiq daging malik, berembe ruen kire-kire lahir? Maraq ruen tengkorak doang ruen. Ndaraq dengan inges, ndaraq dengan solah. Nggih, maraq ruen tengkorak. Fakasaunal idhama lahma. Lalu Allah bungkus tulang itu dengan daging. Tsumma ansya'nahu khalqan akhar. Lalu tiang pelungguh lahir dalam bentuk yang berbeda. Muq kesolah ruen. Nggih. Ie ente lahir muq kesolah ruen. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Maha suci Allah, pencipta sebaik-baik pencipta. Masya Allah. Padahal asal air mani yang diproses melalui saripati tanah. Nggih. Muq lahir-lahir, Masya Allah. Manusia kesempurna jarin, nggih. Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh Kami ciptakan manusia sebaik-baik bentuk, sebaik-baik rupa. Coba bayangkan, naen taraq due, nggih. Mau ande ne empat naen, berembe kire-kire. Repot, taq pasang celane. Nggih. Mau harus beli sepatu araq empat endah. Ande ne empat naen manusie niki. Mu kulit, masya Allah, solah, mulus, nggih. Mu ande ne bebulu, misal maraq meong, berembe ruwet kire-kire. Nggih, ndaraq ruwet, ndaraq dengan inges, ndaraq dengan ganteng. Nggih. Nah, niki paling solah ciptaan. Alhamdulillah, irung te, masya Allah, mancung, nggih. Irung tandang julu. Kemudian, eleq bawaq irung te niki, eleq irung te niki beduen loang irung. Nggih. Alhamdulillah, loang irung niki bawaq andang. Mu ande ne atas andang loang irung. Nggih, dateng ujan langsung banjir siq ujan. Nggih, masya Allah, wah kena doang teciptaang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, endah bedoe daun kentok. Sehingga menurut ilmu biologi, nggih, lamun ndeq naraq daun kentok niki beteloq. Nggih. Misal mangkin manuk araq daun kentok kan? Ndaraq. Angkaq bung manuk niki nganak beteloq. Bebek araq daun kentok kan? Ndaraq, beteloq. Kedit araq daun kentok kan? Ndaraq, beteloq. Nggih. Empaq ndaraq, beteloq. Mu anden inaq-inaq ke ndaraq daun kentok kan? Kire-kire berembe tanang anak? Beteloq. Mu sekali beteloq 10. Ya Allah. Nggih, sekali beteloq 10. Mu berembe kerepot kire-kire. Inaq, mai juluq pinangat kupi unin. Ndo juluq juga ngarem unin. Ndeq kau ganggu dengan ngarem. Nggih. Nah, niki ruen kesempurnaan tesajari manusie. Nggih. Ie taq ngiring kenali diri. Alhamdulillah, tesempurnaang malik isiq akal. Akal. Ie tao paling berharga manusie akal. Ie tao bede manusie kance binatang, akal. Nggih. Ie ampun ngiring jaga akal niki mangkin. Laguq sengaje manusie sede akal. Isiq narkoba. Nggih, lamun batur lekor base kube ni. Ape kene bekube? Narkoba kene. Nggih. Kawen sede akal manusie isiq narkoba. Naudzubillah min dzalik. Padahal ie tao kemuliaan manusie niki leq akal. Nah, lamun manusie wah niki lueq tiang lihat dengan saq jogang niki nggih gara-gara narkoba. Engkah maraq ulun manusie karing. Awang, kurus, kerempen, macem lain menyanyi, pakaian engkah rungun, macem taun tindoq. Nggih. Makanan-makanan saq kotor-kotor, saq teketeh leq sampah niki bih nangkat. Engkah maraq ulun manusie karing, ndaraq kancen lalo ngeraos. Nggih, ngeraos laguq ndaraq kancen ngeraos. Nggih. Mu berembe ruen, kehine ruen manusie niki. Nggih. Tebeng kemuliaan akal laguq mun sie-sieang, sengajen sedaq akal. Ie ampun jagaq peliharaq bije jarin tiang pelungguh, nggih. Dendeq sampe salaq pergaulan, nggih. Terutama dengan kadang-kadang isin boyaq ketenangan unin. Isin boyaq ketenangan, dia entat boyaq ketenangan, justru ie datengan masalah. Lamun mele tenang, berzikir kepada Allah. Enggak kunci nggih, iman dait amal soleh. Lamun kayun tenang, selamet irup dunie akhirat, bukan dengan narkoba. Nggih. Nah, niki harus ngiring jagaq para jemaah. Kadang-kadang laun model saq mentie para jemaah, nggih. Tebeng gratis juluq bije jarin pelungguh sami. Adeq saq kecanduan, aran niki model nemaq kecanduan. Tebeng gratis juluq, aneh, inem tie kebeng. Tebeng, oh ni dap. Lemaq tebeng malik. Lah, ngone-ngone mau kecanduan, ketagihan. Saya bem tetep beng, anu mahal. Lemaq mu, ane karing beliang diriq muni. Lamun ndeq mele beli jaq, ni araq ni. Ane ndeq belin, wah kecanduan. Laguq ndaraq kepeng, akhir araq gas, tong gas dengan lalun paling. Nggih. Ndin bau serioq barang batur. Manuk batur jengke beteloq leq pengkah, kawen lalo bau. Gara-gara ndaraq kepeng. Aran nu kecanduan. Jari selapuq ndeq aman, nggih. Selapuq ndeq aman. Sehingge pantes niki al-khamru ra'sul kabair. Nggih, khomer atau sejenisnya, narkoba niki adalah otak daripada perbuatan dosa besar. Selapuq lain pelai laun, bin maling, bin bezina dan sebagainya. Naudzubillah min dzalik. Nah, niki pengaruh daripada narkoba. Yaq ngiring jagaq akal saq luar biasa niki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir tiang cerita pelungguh sami, kebodohan dengan ateis saq ndeq percaya jok Neneq. Aku diriq jari profesor niki. Memang profesor jari. Beketuan ye kanak kodeq, "Berembe kabar?" munin profesor niki. Saq ndeq percaya araq Allah. Mekanak kodeq niki bejawab, "Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, Allah yang memberikan saya sehat, Allah yang menghidupkan saya," unin kanak kodeq niki. Beketuan profesor niki, "Siapa Allah itu?" "Allah adalah Tuhan saya yang menciptakan saya, yang menghidupkan saya, yang mematikan saya," unin kanak kodeq niki. Beketuan malik profesor, "Apakah Allah itu kamu lihat?" "Ndak," unin kanak. "Saya ndak bisa lihat Allah." Mun keleleq profesor, "Berarti Allah itu tidak ada." Di dalam teori, suatu yang tidak ada terlihat, maka itu tidak ada. Berarti Allah itu tidak ada, unin profesor niki. Allah itu tidak ada. Mun lalo terus solan keleleq-keleleq, solan ngejek profesor niki, mun ndot juluq unin kanak kodeq niki. Ndot juluq. Yaq beketuan, Pak Prof. Pak Prof ndeq yakin araq Allah dengan apa? "Saya tidak yakin adanya Allah itu dengan akal saya," unin profesor niki. "Saya tidak yakin adanya Allah itu dengan akal saya," unin bejawab profesor. "Oh, kalau begitu, Pak Profesor," unin kanak kodeq niki, "akal Pak Profesor di mana sekarang?" "Ada di kepala saya," unin. "Apakah Pak Profesor bisa melihat akalnya?" Melengun terus. Aneh, nin tao bejawab. Nggih. "Apakah Pak Profesor melihat akalnya?" Melengun. Jengken saq melengun niki tejawab siq kanak niki. "Berarti Pak Profesor ini ndak punya akal." Ndak punya akal. Nah, jadi ndeq tao andalan kecerdasan manusia nggih pire lalo terbatas, angkaq ndeq sombong manusia niki. Nah, ie ampoq tetep kaji saq aran Islam niki adeq saq bertambah iman dan amal soleh. Dan hadirin wal hadirat rahimakumullah, lamun tabahas malik tentang peristiwa Isra Mi'raj, jaq belo lalo nggih, ampure, mangkin sudah masuk waktu zuhur mungkin, dan insyaallah lain kali tat ngiring bahas malik nggih. Mudah-mudahan araq manfaat, araq barokah nggih. Dait informasi leq Ustaz Junaidi yang tetembok masjid niki nggih, insyaallah lemaq lamun nah mulai jaq lemaq bantu-bantu siq semen nggih untuk penyengker niki nggih. Nah, ye hikmah peleq penceramah jari wakil pelungguh sami. Walaupun mungkin piran di mah peleq tiang. Araq peleq tiang piran niki? Saq berembe ruan gambaran laeq? Aneh. Berembe ruan gambaran laeq? Bejawang hijau ni. Sorban puteq maraq niki laeq, nggih, araq baok maraq niki, ye wah ruan tiang laeq leq gambar niki. Lemaq kebetulan lamun dait malik jaq decoken. Nggih. Oh, tempel atas lawang. Nggih. Insyaallah, nggih. Laguq masih ndeq kenal, tetep dateng, nggih. Jadi hadirin wal hadirat rahimakumullah, jadi hikmah meleq penceramah jari wakil. Jari ndeq perlu siapang tiang selawat. Nggih, sengaq selawat tiang wah tearaq leq pemerintah. Nggih, justru tiang saq bersolawat. Nggih. Mudah-mudahan barokah, mudah-mudahan tiang pelungguh tetep dikuatkan iman, Islam, tauhid, makrifat, meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Ampura agung sinampura. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.